ตอนนี้ลิหินเป็นการตุกวิการเบียงลงรัดเกตเฮกดิ้งและเป็นไปโปพนตุมอานาพันตามนิลิเชเนอร์ลงนังกลังเวรัตุมอานาปอร์เตและเป็นอังเจรตุมพันตามนิลินิงกลองเป็นนังตุมพันการดอมนังชิปิโลการดอมและสิปีนี้พุทธดิลีและจิตันฟังโจยูทูบช anel อาจจะตายลงเป็นการเบียรัดอัดเทงโนลำเทกยายปอนจีมาเตนังลิตุมเป็นกาเจทันปอนจีบังอาพุทธะแกละฮัลโหลและสิลกัดตุกเวลามเจทันนำเดียปรางละเป็นจิงกิดำเดียปรางนิลิลังตุมาเทงโนเกดำตังอิลิตุมใครลงเรียพาร์มันเฮลียมูเป็นกิทียบังอิลิตุมเอมานุสพังโจอเมนเป็นนิลิมาลมโซนิลิอาลังลิพันเจเกโมดำลังนนละบังโซการบิตุมากิมมังละเกลิตุมเกปิจุนจีละเกปีนี้อาซามิสเตตเป็นตามิระดักการเบียงลงตุลมาคอนซิลทุมพันซีออทอไรซ์บังเกออทอริตี้บังเกปีเดียดโลแต่สินนการบิตุมทูร์ปักเป็นกัจเจซองอลัมเทปุถักบังเกปีนี้ระดักพีจีอาร์วิจารลงเลเป็นเกวิกซอนเจียพันเป็นเจงล็อกละเป็นปีนี้การเบียงลงตุลมาคอนซิลอารอนกัสลามจีseparate voter list ka salam ji la pen kiche ke betum phan voter list pen kang than ji trade license la pen pata pen kang than ji phan ke kar bang lo tulmas council tomlong se authority dolo puse state government tum pen tame ritu ba phan la kar bang lo tulmas council tum phan se adai pi pam pero nam pen nona ba ke claim kle la ke pini cm tulera long hang team kar bang long tuma hin pen an cholo sila bang so puthak patumi tame kladak pen pachini loje non prabjin pen vijara long le long stame notice people polo pj ala long lelong stame la pen hadak department pen kipi ahem amoka antame terek popolo la pen hitikula tame hadak inkir pi et polo pen license ta inthan et populo esla bang so puthak patumi ke jusi pherangke tum pen karju cm tularam rong hanga bang ako kaning je bang palin thut phit la sila bang so palin thut phit pen a joksi ilitum aprang son lipo la pen echong thuli po pusi anutin tame cm tularam rong hang labang so puthak pini pgr vijar along le la pen trade license pen ta keche ke betom phaning than po pu ning je der aphi tame ninge the bang ka vedalo la pen ania klong pen bang abang ke nili pen chenglo kadu ko vi kar bera tun tame deng pon thek thedat lang athi chi hok lam ta thai ve chi hok hi te hengnu la pen ninge thi dam ta athai ve la pen ning the thedat ta hengnu la se akam chun chetti ka bang ke la ke itum ning the dam tha athai ta ve la pen chi hok dam da thai ve athe ke dam tang andala sorak thaksi eviction pu notice ps lo po join ni si alang li ning je lo je cmem mpm le hem tame nang pri at tame pu sa alang li social media cha tai long pera jok rat aphan la bang so akache hodai ke dukok lo la se la bang so po si non ke wang ke dam tang tame pini alang li hem mi ke kai ratum me kai chok tame ratum ta adai avelo la pen ratum aphan ta adai pia thai velo la pen pe pose kai chok ma la ke hengno puta po thai velo alang li hin pen si la ke dam tang tame alang li rada phan chehodai lo je pgr vijara long list tame eviction sedet pulong te mpmla cmem hem tame nang pri at tame puta alang li pulo la sinona bangke alang li hem me kai chok sa tame mamo mpmla hem le me kai thu stame emi a hem le me kai thu stame thangla ta dai avelo la ke la bang so klar dak alam lo la si patumi ta ko pherangki tum adu thuli lo la bang so pini ka cherai putha ka teng pen non la so pgr vijar along le tame eviction puma ben tu pen se ke cheng po la bang so putha kar jo hut alang li aku lam palin thu phit labang so putha ka posi isi mang humimi ilitum kar biara datum labang ke ilitum chini me ka se ke me e chong thui dia ji ma labang so lam putha athe pini kar bang long tolmas konsera long labang so pgr vijara long le ka eviction ja ja kong abang ke original document ave la so pera jok sin itum labang so ake claim ke la ke nilitum sin dai dokok pu labang so putha ko ning ji thu de la sila bang so puthak pute parlelin parlo pulongte non alangli patumi ka chengwai tame adi se ka chengwai tame la pen patumi ka chengwai tame mo ke wanjelang Tarik troxi pen ka chengwai tame notice people pus tame
pai song in kai lam pu pustame ilitum ningkat ke theke avi la pena joksi ilitum karbera tum kache song apran ke dam arenga hukiso ki chuchi jun je pen nikre pho nikre trok la puson unclaim des tame ilitum ki chunjia phana bang ke ninge the avi pusi nile bangso chatai long pen pini karbiang long autonomous council cm turam long hanga phan ke nili pudet po lapen jong det po lapen pini ilitum karbiang long arat tuma phan ke non chot krelo abatai lo la sinon ki eviction jia bang ke apora bang palit ponbom jia phansi matha rong si ilitum dak ang thek long isi hindia pheli malong sunir dio kaningia son thak tarik pe tarik pusi alangli haikura long aningi thia son thak si tarik si lason rak se apor bang padam bom jima pusi nili labang so chatai long pen ke isi ning kang samse la pen isi bang ke ning ki yang je bang du thukok lo la se labang so puthak jongsi non karbiang long rathur pak pen ka che song pen apran dam abang dam lo la pen non se chelanga tum du ulo to la hai se chelanga tum phanta pini karbiang long council tum pen akerap dulo je kichitanga bang phan la ke pi la ke personnel lo alang li farman lo kichitanga bang farman lo la pen gorenga hoi le pi hetame hala ke edon vet a farman lo la pen hala kiso dera tum ari ke lok aken ke lok atuma phan se ke langta lata hala kiso ke media farman lo la ke alang tum pini council tum ka chelang thek thek che pang sam thek thek pen apolo la sinona bang ki ili tuma bang ke jongsi patumi kaning jia sorak thak pini original document ave tang ho non bihu dolang tang ho lapen mo election arui ke code of conduct dokok potang ho la hai puthak apor nang palit bompo labang so case ke pending bompo rg ding bompo mo phi pangsam hek ji abidi dang na la si jong sila pu pangsam hek polong te nona bang ke la ansu se rat tum ke chi song thunang jila pini east west akar bitame thurpak pan chi song thujila kedam tang tovia por itum hangar sik kache song korte tum pachini lo kedam tang ge bang kevet monda non ke suri armusi chuchi yunje pan chi song thunang kokpo lapen labang so ka je sokan ta kerkelang pulang te lake suluk sodak pan tame kam claim nang kokpo lasi ke chok che bang ke litum ke karbiang long ke chi bi bom nang ne lo lapen ke chok chi akama bang ke plan play ka bang ke litum ke amu pa dover nang ne lo lasi ke claim ji akam pulang te pachun sarak rang po la pen ke long ja kam te palong sarak rak nak po la pen ke pleng ja kam te la ke claim hur nang po la peli tum ke kichun ja kam lo plong te chichak prong pridat nang po nili pudam je bang ke la sinon cm to we kanin ja teng pulong te original document avida da posi pgr vija ala long le eviction theka da ho la ya original document ke pari bom lo tang ho non puta long le lang tang ho la hai lam bang chini ne lo pending ra ta me la ke cm tim kar bang long tum claim nang po prabjin pen isu yong si jar yang chok pute ke olai dab jia phan ke apia po insam ri chok jima do joy jima la thik la so taxi li tum karbi to ba ke mang la non pgr vijar long le eviction ji punon la pen li tum separate voter list ka salam ji punon la pen relation kang thanji punon pata ke kang thanji punon kiche ke bituma phan da karbiang long pen kiklung ji punon eviction ji punon kichun ji akam pulong te pachun sarak nang po ke claim ji akam te claim sarak nang po lasi pini cm tu ram long hanga phan ta pachini thulo lasi aprang oviason kali lasi aprang aso thaksi nangling thin ke chepa theji nangli matha thai po law and order nilong do lapen state government tum pen ni phan ne da karbiang long council executive member lo posi ne thang na matha the ne long black commando tum do police army do law and order tum do dc tum do assam state tum central government pen ni phan la hai ke e jonghele ne karbiang long claim clay la pen dam de ni phan pi sinang wi thege ma pu ke nangling thin che pa the ri noi nona bang ke lo by lo aron te aron lo
chok chedet putte aron yong si pleng predet pulong te la ke non ovi bang ke haku ovi ason kalilo